Bienvenidos mis queridísimos amigos y amigas. En el día de hoy estaremos jugando Among Us en celular. Vamos a probar a ver, yo nunca lo he jugado, bueno en realidad sí he visto cómo lo juegan, pero yo no he jugado ese juego. Entonces vamos a jugarlo y a ver qué pasa, ¿no? A ver qué... Sí sé que hay que hacer como que tareas, y hay un impostor, algo así es. Sí sé más o menos, pero no sé muy bien. Entonces, pues ahora sí, sin nada más que decir, comencemos. Ok, gente, ya estamos por acá en la partida. Vamos a, pues a vestirnos, ¿no? Mientras entran. A ver qué vamos a poner. No sé, no sé qué nos vamos a poner. Vamos a poner, no, yo qué sé. No me deja, Ahora sí, acá sí me deja, pero... Ah, vale, acá ahora sí me deja. Pongámonos... Yo qué sé. Pongámonos este marciano. Pongámonos este traje elegante. Acá este en mascotas no tengo, y este tampoco tengo, este tampoco tengo. En fin. No, a ver, vamos a quitarnos, no ya, vamos a darnos así. Pero ¿por qué color azul? Verde, verde, verde. Bueno, ya estamos, pues, acá. El verdecito ese soy yo, el más insano. Así que entonces vamos a ver. Este, estoy diciendo que las reglas eh, del tripulante: no reportar ni usar el botón. Muy poco. A ver, tipo, qué mierda. ¿Cómo que no reportar? Qué putas. Bueno, pues entonces vamos a jugar ¿no? No podemos reportar, solamente hacer tareas. O sea que si un cuerpo seguir derecho, yo no sé. Se inició. Añaña. A ver qué me toca. A ver, no puede reportar, o sea, yo puedo matar al que se dé la puta gana. O sea, la verdad no entendí muy bien. Aparecía que no reportar, no utilizar el botón. Ok, me tocó tripulante. Haremos un boleo de gente. Vamos a hacer nuestras tareas y ya hay gente, entonces vamos a irnos siempre por acá. Tenemos el escáner, pero ese escáner lo vamos a hacer de último, ¿vale? O sea, no tenemos que... Vamos para electricidad, pero es que acá puede haber gente. Y fue que... Vale, acá hay dos. Vamos a hacer esta primero. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no reportar? O si se puede reportar. Vamos a reportar el gris, la verdad no sé cuál es. Yo soy disléxico, yo creo que es este, ¿no? Vamos a reportar a ese, no sé. Ese es gris, ¿cierto? ¿O es el de abajo? Es que reporten una regla. Al principio dijeron que, bueno, partida normal, está bien, está bien. Digo que sí, está bien, la partida normal está bien. Ah, ahora sí. A ver.
Sí, sí era ese, sí era ese. Ok, ya votamos a uno y vamos a ver qué rollo. Por qué lo reportaron? Y se salió. ¡Se salió! Bueno, vamos para electricidad a seguir haciendo nuestras tareas. Y si a mí me reportan, yo digo que tengo escáner y ya está. ¿No? A ver, me está persiguiendo. Ese me está persiguiendo. Vamos a hacer esto rápido. Porque no quiero que me maten. A ver, yo estaba en electricidad. Después de terminar las tareas vamos a ir a mirar cámaras porque siempre... en cámaras siempre... A ver, ese rojo no me gusta. El rojo, el rojo, el rojo... Uy, me cagué. Pensé que mataron al morado. A Javi. Lo mataron, muy bien. A ver, qué pedo. ¿Dónde estaba? Es Friki. ¿Quién es Friki? Friki, Friki, Friki. No veo, no. Ah, ok, ya sé quién es. ¿Por qué? ¿Lo viste? Si saldría casi. Seguro. Sí. Vamos a votar, Si vota otro, venga, vamos a votar todos. A la mierda, que se vaya ese. No, no era ese. No, voté el que no era. No. No, voté el que no era. Ay, la puta madre, voté el que no era. Blanco está muy callado. ¿Quién es el blanco? ¿Yo soy el blanco? ¿Yo cuál soy? A ver, el blanco no sé. A ver, yo también soy callado, pero yo no soy porque... Porque no. A ver, ojalá... No, es que reporté el que no era. A ver, falta la Barbie, la tal. Bueno, ya se acabó el tiempo. Si no soy yo, voten a rojo. ¿Yo por qué voté a Patepan? Yo no sé por qué lo reporté. Fue sin querer, ¿eh? A ver, a ver, a ver. Ok, no era espectacular. Mira, vamos a hacernos la tarea rápida. Mira, tengo esta de gestión. No, es que este se vino y no me gusta que estén así cerquita de mí porque luego dicen, ay, que yo no sé qué, que yo no sé cuánta, que bla, bla. A ver, no me dejaron terminar esta, Para acá y para acá. Puta madre, nunca lo termino. Chris Penn. Uy, nos están matando muchos. Yo haciendo tareas, la puta madre. Escribió dónde, ¿cierto? Patepan, perdón si te reporté. No fue mi intención. ¿Quién lo reportó? A ver, lo reportó Chris. Sí, sí, reportemos al rojo, que se joda. Nel. ¿Quién es Nel? Breve. Venga, vamos a reportar a ese mamañema. No, no, no. A ver, dijeron que reportáramos y Friggy había dicho que... Ok. A ver, el blanco y la Barbie esta, que putas. Yo creo que la tal Barbie no está jugando y el blanco yo creo que sí. Yo creo que sí es ese, yo creo que es el rojo. ¿Por qué? Pues no sé. Yo soy muy... Y el blanco, yo creo que también es el blanco. A ver, sí, sí, sí fue el rojo. Si votó al otro fue porque sí es el rojo. Ok, uno menos, ¿no? Ay, no. ¿Quiénes son? Ah, bueno, queda uno. A ver, ¿quiénes son? Yo digo que esto está muy raro, la verdad. Yo creo que vamos a perder, siéndole sincero, yo creo que vamos a perder.
Vale, tengo unas áreas por ahí arriba, tengo el escáner, pero es que no. Ojalá que no se entre. Ese man se entra y cagada. Yo creo que ese man es... Ah, no, siguió derecho, siguió derecho. Bueno, bueno, bueno. Ay, qué susto, pensé que el hijo de puta mía. A ver, yo estaba con el café. Yo estaba con... No, con Penudo. Estaba yo con Penudo. A ver. Yo creo que van a ganar. Van a ganar, van a ganar, van a ganar, van a ganar. A ver, es que no hablan, tío. Me da rabia, no hablan. Creo que fue en cafetería. No será el negro. A ver, yo también pienso que también es el negro porque ya ha reportado 3 veces. Yo creo que los mata y los reporta. El blanco no se movía. Chafe. Tiene chafe. Eso creo. Venga, vamos a votar al cual. Al negro, vamos a votar al negro. Que te jodan, negro de mierda. ¿Qué es ese, no? Penudo, vota, penudo. Venga, negro, pa' tu puta casa. Creo que la ganamos, Yo creo que es el. O si no, es el penudo. No, porque el penudo estaba conmigo y lo mataron. ¡Vámonos! Ganamos. Que te jodan, hijo de puta. Que te jodan. Nada, nivel 3, espectacular, gente. Espectacular, nivel 3. Nada, espectacular, Y bueno, gente, hasta acá el video de hoy. Espero que les haya gustado. Y si es así, regalarme un like, una suscripción que es gratis y no cuesta nada. Bueno, si seguís, si les gustó Among Us, vamos a seguir haciendo, vamos a jugar el de escondite y todo eso. Y pues bueno, ahora sí, sin nada más que decir, nos vemos en un próximo video. Chao, chao.